Фи пщэдджыжь фӏыуэ, къыкӏэлъыкӏуэ дакъикъэхэм къриубыдэу фыщыдгъэгъуэзэнущ Къэрэшей-Шэрджэсым адыгэ дунейм къыщыхъуа ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм. Цӏыхухэр лэжьэным егъэбыдылӏэнымрэ гуащӏэдэкӏым нэхъри зегъэужьынымрэ ӏуэхугъуэ пажэу къэралым къилъытэхэм ящыщщ. Абы хуэгъэзауэ ди хэгъуэгум и Правительствэм и унэм и деж федеральнэ хабзэм и проектым зэхъуэкӏыныгъэ хэлъхьэпхъэхэм теухуауэ зэӏущӏэ щызэхэтащ. Мыхьэнэшхуэ зиӏэ къэхъукъащӏэм кърагъэблэгъа жылагъуэ лэжьакӏуэхэр, ӏуэхум кууэ щыгъуазэу къэзылъытэф ӏэщӏагъэлӏхэр, абыхэм Къэрал Думэм и депутат Старшинов Михаили яхэтыжу. ӏуэхум хуэгъэза хъыбарым щӏэдэӏуа нэужь, Служба занятость жыхуаӏэм и лэжьыгъэр электроннэ ӏуэхуӏуэхуэщӏэм лъэщу хэшэн хуейуэ къалъытащ. Сыту жыпӏэмэ, минитӏрэ етӏощӏанэ илъэсым ди хэкум къэрал ӏуэхухуэщӏэ куэд ялэжьащ бжыгъэ форматым тету. Абы хуэгъэзауэ республикэм къыхилъхьахэр щӏаджыкӏа нэужь, парламентым и комитетхэм я къэлъытэныгъэкӏэ Къэрал Думэм хуагъэкӏуэнущ. Зэпсэлъэныгъэхэм хэтахэм къыжаӏащ социальнэ хуэӏухуэщӏэхэм и гуэщӏ псори цӏыхухэм я нэӏэм зэрыщӏэт зэпытыр, абы къыхэкӏкӏэ лэжьапӏэ лъыхъуэхэм я купсэм екӏуалӏэхэм къинэмыщӏауэ электроннэ зэпыщӏэкӏэмкӏи зэпсэлъэфынущ. Абыкӏэ бжыгъэ платформэр мэлажьэр. Уз зэрыцӏалэ къекӏуэкӏым и ӏуэху тӏэкӏу ужьыхауэ къызыщыхъухэр щоуэ, жаӏэ дохутырхэр. Ноябрым къыщегъэжьауэ ди хэгъуэгухэми зэрыкъэралуи вакцинэ Спутник V-м и хэлъхьэныр ирагъэжьащ. Уз ӏейм пэщӏэт хущхъуэр къызыӏэрыхьа щӏыкӏэри хэхъуащ. Япэм мащӏэ дыдэу щытамэ, республикэм къаӏэрыхьа дозэ 7000 щыщу зым фӏэкӏ къэмынауэ цӏыхум халъхьащ. Хьэбэз районым кърата бжыгъэри къагъэӏэрыхуащ. Тхьэмахуэ къэси дозэ щитӏ-щищым хуэдиз Хьэбэз яшэ. Вакцинэ хэлъхьэныр здекӏуэкӏри район поликлиникэм и дежщ. А ӏуэхум мыхьэнэуэ иӏэм и гугъу къытхуищӏащ район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Хьэбэз район къудейракъым, адыгэу сызэхэзыхым захуэзгъэзэну сыхуей. Дакъыкӏэрыдмыгъэхуу мы вакцинацэр дымыщӏу хъуну. Куэдым ӏуэху джэгукъым, куэдым къазэрыщыхъур ара. Вот хэт ар зыцӏыхур, пщэдей хъуныр сыт, нобэ вакцинэ къысхалъхьэ, пщэдей си узыншагъэ зэрыхъунур дауэ? Ну, тӏэкӏунитӏэ фи щхьэ къэфӏэти хамэ къэралхэм феплъ. Израилым нобэ къапщтэмэ, 84% взрослого населения вакцинацэ ящӏагъэхэ. Абы зэращӏ Спутник V-ра? Абы зэращӏыр езым хамэ къэралхэм ящӏыжауэ я вакцинэщ. Ауэ нобэ нэхъыфӏ дыдэу, нэхъ врачхэм яджу, врачхэм ориентироваться ящӏу медицинскэ журналхэм Спутник V-р нэхъ вакцинэфӏхэм, нэхъ вакцинэ мыхьэнэ зиӏэхэм, лъэщхэм щыщу признавать ещӏ. Зэрыхъумкӏэ, Хьэбэз районым адыгэ тӏэкӏум дэ признавать дымыщӏура зэрыхъур. Сыту жыпӏэмэ, цӏыхур хуабжьу, щхьэ хуэмысакъыжу, хуабжьу къащымыхъуу щытхэщ. Иджыри зэ зыфхузогъазэ икӏи жызоӏэ, третья волна ӏуэхур ар къежьэным куэд хуейкъым. Районым дэ ар къежьэн щхьэкӏэ щэныкъуэ, щэ цӏыху диӏэмэ, ар уже третья волнауэ ежьэну. Сыту жыпӏэмэ, адыгэр хуабжьу икӏи дызэхохьэ, икӏи ды нэщхъеягъуэ ирехъу, гуфӏэгъуэ ирехъу, дызэхэмыхьэу ӏэмал иӏэкъым. Узэхыхьам зы цӏыхум цӏыхуитху, цӏыхуипщӏ зэуэ еуцӏэпӏыр. Аргуэру третья волнар ежьэмэ, къежьэну. Сымаджэр дыхъукъым, хущхъуэ щыӏэр тхурикъукъым. Дауэ мы къэралыр зэрыхъур, Тхьэм хуэдэу хъурэ, жоуэ а разговорхэр къежьэну, псалъэмакъхэр къежьэнущи, абы дыхэмыхьэн щхьэкӏэ. Япэрауэ сэ зыхуэзгъэзэну сызыхуейр егъэджакӏуэхэра. Сыту жыпӏэмэ, фӏы дыдэу езыхэми яцӏыхуж. Сабийхэм еджапӏэхэм къахьа узыр езыгъаджэхэр куэд дыдэу сымаджа. Нобэ ар зылъэгъуахэм вакцинацэ тщӏын жоуи ягу къэкӏкъым. Я гур дзакъэкъым, къагурыӏуэкъым. Пщэдей уэ октябрым, сентябрым сысымэджащи, адэкӏэ сысымэджэжынукъым жоуэ. Ар щхьэгъэпцӏэжщ. Сыту жыпӏэмэ, уз переносить пщӏам уи организм иммунитет къритыр, ну, нэхъыбэ дыдэу мазитӏ-мазищщ. Вакцинэра пэтрэ, илъэс ныкъуэ, илъэс. Но вакцинэм езым мыхьэнэуэ иӏэр а илъэс ныкъуэм, илъэсым и кӏуэцӏым цӏыху сымаджэ щымыӏэмэ, узри хуэмурэ пхэкӏыжыну. То есть лъэпкъым пхэкӏынущи, ну, зырыз дыдэ къыхэкӏыр ар уже дахэ цӏыкӏуу лъэныкъуэ ебгъэзрэ укӏуэфыну. Узым уз къихьымрэ, вакцинэм и последствиехэмрэ а вакцинэм къихьынымрэ хуабжьу разницэшхуэ иӏэщ. Узым къихь последствиер гужьеигъуэщ. Инсультыр, инсультыр къехь, инфарктыр къехь, тромбозы сосудов нижних конечностей, артерий, брыжейки, уз хьэлъэ дыдэхэр къехьыр езы узым. Вакцинэм, ну, махуэ, махуитӏ температурэ къызэрит мэхъу. А щиблым щыщу зы нэхъыжь вакцинэ хэтлъхьа нэужькӏэ температурэ иӏа, тӏэкӏу игъэсымэджа. Адрейхэм даже зиӏар замечать ящӏакъым. Социальные сетим адэкӏэ-мыдэкӏэ Инстаграмти, Ватсапти, Фейсбукти абы илъым цӏыхур я фӏэщ мэхъу. Дохутырым жиӏэр я фӏэщ хъужкъым. Ауэ узыр хыхьауэ лӏэным ӏуэхур нэсмэ, дохутыр жери къежыхьын щӏедзэ. Цӏыху зекӏуалӏэу мы районым итыр япэ дыдэу мы ди бжэм ӏуту мы вакцинэр къытхэфлъхьэ жоуэ дащыгугъати, нобэ къыздэсым дэ дылъаӏуэурэ яхэтлъхьуращ вакцинэр. Адыгейм къыщалъхуауэ журналист цӏэрыӏуэ Бэчхэ Аслъэнкуэз и ныбжьыр илъэс ищӏрэ бгъум иту дунейм ехыжащ. Совет къэралым Къуэкӏыпӏэ Гъунэгъум хуигъэлажьэу щытащ уалъэ кӏэщӏхэм тету радиостанц. Абдеж тхущӏ гъэхэм къыщыщӏэдзауэ Тыркум, Щамым, Иорданым, Израилым щыпсэу адыгэхэм яхуэгъэза радиом и джэ макъыр къэӏуа нэужь, хэкужьым щызекӏуэ къэхъуа хъужахэр Бэч Аслъэнкуэз и макъ щабэмкӏэ игъэӏу хьэрыпыбзэмкӏэт адыгэ хэхэсхэм къызэращӏэрт. Икӏи дуней псом тетхыхьа адыгэхэм я журналист ӏэзэм Казета Бекчэт къызэрацӏыхур. Бэч Аслъэнкуэз МГУ-м и журналист ӏэщӏагъэр къыщӏихауэ щытащ икӏи зэпхыныгъэ ӏуэхум ӏэзагъ ин къыщигъэлъэгъуат хэхэс адыгэхэм анэдэлъхубзэр яджыным къыщымынэу, ар хъумэнымкӏэ, щӏэнхабзэр нэхъри зыщӏашэнымкӏэ лъэщу ящхьэпащ. Абы къыдэкӏуэу Бэч Аслъэнкуэз ди Къэрэшей-Шэрджэсми мызэ-мытӏэу нэтынхэр щигъэхьэзыращ. Апхуэдэ бзылъхугъэ губзыгъэр и хэкужьым хуэщыпкъэу зи гъащӏэр езыхьэкӏар тщымыгъупщэу, абы и щӏэж дгъэлъэпӏэныр адыгэ псоми ди пщэрылъщ. Фэеплъ зэщӏэхъееныгъэм и мардэхэм тету Адыгэ-Хьэблэ щрагъэкӏуэкӏащ пэкӏу. Ар траухуащ террорым пэщӏэтхэу, ар гъэужьыхыным хуэлажьэхэу илъэс тӏощӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Къэрэшей-Шэрджэс МВД-м и лэжьакӏуитӏ зэрыхэкӏуэдам. Абдеж щылэжьащ ди тезых гупри. Фэеплъ зэхыхьэр щаублащ Адыгэ-Хьэблэ къуажэ Инжыдж псыхъуэ адрыщӏым и Дзэлышхуэ мэз щӏагъым. Пэкӏур зыгъэхьэзырари езыгъэкӏуэкӏари щӏэблэм я творчествэм хуэлажьэ унэм щагъасэхэмрэ абыхэм я унэтӏакӏуэхэмрэщ. Псыхъуэм къыщоӏур ену цӏыху гупсысэм ӏэщӏыб хуэмыщӏ лӏыхъужьыгъэм хухэха усэхэр. Абдеж къыщаӏуатэр я фэеплъ нэщхъеягъуэ зэхыхьэр илъэс тӏощӏкӏэ узэплъэкӏыжмэ, зи щхьэр хэзылъхьа лӏыфӏхэр зэращымыгъупщэм хуэгъэзауэ. А гуауэшхуэр къыщыхъуар минитӏрэ зы гъэм и гъатхэпэ мазэм и пщыкӏуплӏ махуэрщ. Гухэщӏ къэхъуну зыри гугъэхэтэкъым, МВД-м и офицеритӏ я лэжьапӏэм щыкӏуэм пщыхьэщхьэ дызэӏущӏэжынщ, жари я унагъуэ къыщӏэкӏахэм я натӏэ итхат ямыгъэзэжыну. В этот трагический день 20 лет назад произошла большая трагедия. 24 марта 2001 года в 10 часов прогремели два взрыва в Ставропольском крае. В городе Ессентуках минеральные воды. Третий взрыв должен был прогреметь в городе Невинномысске. Но благодаря действиям сотрудников милиции данная машина, которая двигалась в Невинномысск, была остановлена своевременно. И ее направили на безлюдное место, вот в это место. Гузэвэгъуэшхуэм хэту къаӏэта ди дэлэжьэгъухэу Ревенкэ Сергейрэ Бойкэ Валерийрэ мыбдеж къэсхэри, гъунэгъуу щыта псори жыжьэу ӏуагъэкӏуэтри, езыхэр маршынэм хуэбэкъуахэщ. Икӏи напӏэ дэхьеигъуэм маршынэр къауэри ди ныбжьэгъуитӏыр ажалым тхихащ. Нобэ къызэхуэса псоми фӏыщӏэ худощӏыр ди дэлэжьэгъуу щытахэм я фэеплъыр мыпхуэдэу зэрыфхъумэм къыхэкӏыу, щӏэблэр апхуэдэ щапхъэхэм зэрыщӏэфпӏыкӏым папщӏэ фӏыщӏэ тӏуащӏэ фхудощӏыр, жеӏэр Войтюк Сергей. Говорят, время лечит за все это трагедии. Но я вот когда сюда прохожу каждый раз, я возвращаюсь как будто тот же момент, тот же день. Все это, конечно, происходит прямо на глазах. Но это страшно смотреть на это все. Да, это наши ребята, самая наша элита была, самые ну, прекрасные, спортсмены были, дружили вместе, играли вместе. Ну, ну вот произошла трагедия. Они отдали свой профессиональный, служебный долг. Они спасли десятки, а может даже сотни самых людей, которые должны были пострадать от этой вот смертоносной машины или адская машина. Пэкӏум хэтахэр офицер хэкӏуэдахэм я фэеплъу дакъикъэкӏэ яхуэщыма нэужь къызэхуэса псоми Урысей Федерацэм и президентым и унафэкӏэ подполковник Ревенко Сергейрэ майор Бойко Валерийрэ хэкӏуэда нэужь лӏыхъужьыгъэ орденыр къызэрыхуагъэфэщар къыжаӏэр. Апхуэдэу террорым хэкӏуэдахэр ягу къагъэкӏыжкӏэрэ, пэкӏум хэтахэр нэхъри зэлъыкъуоувэр икӏи псоми хьэуэ терроризмэм хужаӏэр. Нобэ Тхьэм игъэпсэу жесӏэну, мис Дом детского творчества, ди къуажэ щӏалэхэр, МВД-м лажьэхэр илъэс къэс мыдей зэхуоси митинг дощӏыр. Ягу къагъэкӏыж-тӏэ абы хъуахэри сытри, абы цӏыху къахъума къомыр иджыпсту жыпӏэфынукъым, щӏыпӏэ яхуу къагъэуатэмэ. Аращи, мис дэри тщыгъупщэнукъым гъэ къэс нобэ зэрекӏуэкӏам хуэдэу иджыри мыпхуэдэ мероприятие дгъэкӏуэкӏыну. Тхьэм игъэпсэу адэ-анэу а щӏалитӏыр зыгъэсар псэухэмэ, я псэр пыту иджырикӏи дунейм тетмэ, темытыжхэми Алыхьым жэнэт ӏыхьлы ищӏхэ. Я сабийуэ къанахэр зэрыщыту, узыншагъэхэр яӏэу, дунейр мамыру, дыгъэ нурыр къытепсу, удз къащхъуэм дыхэту, я Алыхьым ин гъащӏэр къат, узыншагъэр къат. Илъэс къэси апхуэдэу къызэфӏагъэкӏ пэкӏум иужь щӏэблэм и зэхуэсыпӏэ унэм деж лӏыхъужьхэм я фэеплъым и щӏыхькӏэ еджакӏуэ цӏыкӏухэр шахматкӏэ зэпоуэхэр, абдеж увыпӏэфӏхэр къэзыхьахэр фэеплъ зэхуэмыдэхэмкӏэ ягъэлъапӏэр, Щакӏуэ Мусэлий, Ашыбокъуэ Мухьэмэд Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адэкӏэ феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум. Иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым и деж уэс уэшх щыӏэнукъым, пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Махуэм градус пщыкӏущкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищым нэс секундым икӏуу. Хьэбэз и деж махуэм градус пщыкӏущкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ и деж махуэм градус пщыкӏущкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж махуэм градус пщыкӏутӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл хуабэу иӏыгъынущ. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Тхьэмахуэ кӏуам республикэм и къалащхьэм дэт егъэджакӏуэхэм я щӏэныгъэр здыхагъахъуэ институтым и деж щызэхэтащ Урысейм и лъэпкъыбзэхэр фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ зэхуэсыр. Абы хэтащ Урысейм, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ министерствэхэм я лэжьакӏуэхэр, бзэщӏэныгъэлӏхэр, ӏэщӏагъэлӏхэр, егъэджакӏуэхэр, адэ-анэхэм къабгъэдэкӏ лӏыкӏуэхэр. Конференц пэшым щылэжьащ ди тезых гупри. Урысейм и лъэпкъыбзэхэм теухуа мыпхуэдэ зэхуэс зэпсэлъэныгъэхэр лъэпкъ проект щхьэхуэм щӏэту ди къэралым щолажьэр илъэсищ хъуауэ. Абы ипкъ иту, а зэман пычыгъуэм къриубыдэу ирагъэкӏуэкӏагъэхэщ семинар пщӏы бжыгъэ. Проектым и иужьрей щӏэзыгъэбыдыхьыж зэхуэсыр мазэ къакӏуэм щызэхэтынущ Ставрополь крайм и деж. Нобэрей зэхыхьэм гъуэгу ириту къэпсэлъащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ и министр Кравченко Иннэ. Абы къыжиӏащ анэбзэр сыт хуэдэ лъэпкъымкӏи Зи щхьэ умыкӏуэжын хъугъуэфӏыгъуэу къызэрыувыр, ар хъумэныр, хэгъэхъуэныр дэтхэнэ зымкӏи къалэн нэхъыщхьэу зэрыщытыр. Атӏэ ди республикэм сабийхэм щрагъэдж лъэпкъыбзэу тху, дэтхэнэ зыри хабзэм тету убзыхуауэ. Урысей Федерацэм и Минпросвещением лъэпкъыбзэхэмкӏэ къудамэм и унафэщӏ Тимофеевэ Анни и жыӏэм къыхэщащ хэти и бзэр иджыжыну лъэкӏыныгъэ зэриӏэр. Нобэкӏэ псори зыгъэгумэщӏ ӏуэхугъуэхэр ахэр зэраджын тхылъхэращи, а упщӏэр федеральнэ проект щхьэхуэм и нэӏэм щӏэту, Кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэр къыхуагъуэтурэ ипэкӏэ ягъэкӏуатэ. Щӏэныгъэрылажьэхэм, егъэджакӏуэхэм сыт хуэдэ ӏуэху щхьэпэ зэфӏамыхми, хэти къыгуроӏуэр, бзэм и хъумакӏуэ нэхъыщхьэу унагъуэр къызэрыувыр. Икӏи зэхыхьэм жыджэру хэтащ ахэм я лӏыкӏуэхэр, и псалъи игъэӏуащ. Адэ-анэхэм я Урысейпсо лъэпкъ ассоциацэм и жэуаплыгъэ зыхь секретарь, тхыдэ щӏэныгъэхэм я кандидат Гусев Алексей. Одна общая проблема, касаемая языков, всех языков, включая русский язык. Лъэпкъыбзэ зезыхьэу хъуар, урысыбзэри абы яхэту, зы гукъеуэм зэрепх. Зэманым къыздихьа зэхъуэкӏыныгъэхэм псом хуэмыдэу лъэпкъ мащӏэхэм я бзэр тхьэмыщкӏагъэм хуишащ. Ирипсалъэхэр тӏукӏэ, щыкӏэ нэхъ мащӏэ хъуащ. Ар а щытыкӏэм къизышыжыфынур унагъуэращ, аращ адэ-анэхэм къызэрагъэпэща гупри мы ӏуэхугъуэм жыджэру щӏыхэтыр. Почему родительская ассоциация взялась за эту тему? Очень важно работать с родителями. Я анэбзэр зэрыт щытыкӏэр, абы зызэриужьыр, щӏэблэр зэрыдрагъэхьэх ӏэмалхэр утыку кърахьащ урысыбзэр, къэрэшеибзэр, адыгэбзэр, абазэбзэр, нэгъуеибзэр езыгъэдж, къэзыпщытэ ӏэщӏагъэлӏхэм. Ди лъэпкъым къыбгъэдэкӏыу езым и еплъыкӏэ, лэжьэкӏэ хэха къызэхуэсахэм я пащхьэм щигъэнэӏуащ республикэм и егъэджакӏуэ пашэхэм ящыщ Шэрджэс Расияти. Сэри адыгэбзэр нобэ утыку изошэ. Сыкъызытепсэлъыхьыну къызата темэр творческэ бгъэдыхьэкӏэ си сабийхэм сащыдэлажьэ, си еджакӏуэ цӏыкӏухэм сащыдэлажьэкӏэ творческэ зэфӏэкӏыу сиӏэхэр, къэзгъэсэбэпхэр згъэлъэгъуэнура. Арати, дакъикъэ бжыгъэ къыдатам ихуу нэхъыщхьэхэр къыхэтха, нэхъ сыкъызытепсэлъыхьыну, нэхъ адрейхэм сазэрыдэгуэшэну сызыхуейр сабийхэм анэ-адэхэр я гъусэу ягъэзащӏэ лэжьыгъэхэра. Сэ хуабжьу мыхьэнэшхуэ изотыр дадэхэм, нанэхэм, адэ-анэхэм я гъусэу ягъэхьэзыр лэжьыгъэхэр. Абы унагъуэр нэхъри нэхъ зэпэгъунэгъу ещӏ, нэхъ зэбгъэдешэхэ. Абы къинэмыщӏауэ, сэ дерсхэр щезгъэкӏуэкӏым и деж къохъур мыпхуэдэ дакъикъэхэр, апхуэдизкӏэ сыкъызэщӏещтэри сыкъызыхуеджэм е жысӏэм, си нэпсыр къыщекӏуэр мэхъур. Апхуэдэ къабзэу и сабийхэри апхуэдэ щытыкӏэм зэриувэным, нэхъ творческэу, мис нобэ къаӏэта темэр творческэращи, зэрыбгъэдыхьэным сыпылъщ. И ахэр къызэхъулӏэхэр нэхъри адэкӏэ утыку идошэж. Живая классика адыгэбзэкӏэ, итӏанэ усэ зэпеуэхэр, видеороликхэр ягъэхьэзырри, ахэр утыку идошэжыр. Семинарым хэтахэм я зэдэгуэшэныгъэ лэжьыгъэр сыхьэтищым щӏигъукӏэ екӏуэкӏащ. Зым и щапхъэр адрейм щӏэдзапӏэ хуэхъуу, зым и гупсысэ здынэмысам, нэгъуэщӏым къиӏуэтам гъуэгу тришэжу. Къыкӏэлъыкӏуэ мазищым къриубыдэу проектым и лэжьыгъэр щӏигъэбыдыхьыжынущи, къыщаӏэта ӏуэхугъуэхэр гъащӏэм зэрыхахьэным хуаунэтӏыжынущ. Ещэр Муминат, Даур Фатимэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иужьрей илъэсхэм къэрал куэдым хабзэ къащтэ телефон, нэгъуэщӏ электрон ӏэмэпсымэхэр пэщӏэдзэ курыт еджапӏэхэм щӏемыгъэхьэным теухуауэ. Сабийхэм гаджет зэмылӏэужьыгъуэхэр зэпымычу зэраӏэщӏэлъыр, я зэманыр абы зэрытрагъэкӏуадэр псоми ящӏэ. Абы уз куэд къызэрыхэкӏми щэху хэлъыжкъым. Гаджетхэм сабийхэм я узыншагъэм зэрану къыхуихьым теухуауэ къытхуиӏуэтащ Черкесск дэт поликлиникэм и профилактикэмкӏэ къудамэм и унафэщӏ Пхъэш Жанетэ. Телефоным и экраным куэдрэ ӏэпэкӏэ зыгуэрэ кърадзу, текст сыт зыгуэрхэр ятхын хуей щыхъум дей, а куэдрэ ӏэпэ къыщагъэсэбэпкӏэ а ӏэпэми зехъуэжыр. Сабийр жиӏэфыну, и ӏэпэ цӏыкӏур къеузу, и ӏэбжьанэ цӏыкӏухэр тӏэкӏу текӏынкӏи мэхъур ахуэдэм. Сабийхэм хуабжьу хуэсакъын хуей а телефонхэр, мыдрей игровой приставкэ жыхуаӏэхэри куэдрэ сабийхэм япт хъунукъым. Етӏуанэрауэ, тыншу я бгым и равновесие сытыр щымыхъукӏэ, я бгым дей уз къыхэкӏынкӏи мэхъур, я бгым, я щхьэ цӏыкӏухэр узу, и пщэхэм дей узу. Ар щӏэхъур телефоныр сыт щаӏыгъкӏэ, я лъэгуанжьэхэм или я щхьэ ехьэхауэ щыщытым дей и перегрузка верхнего плечевого пояса мэхъури, и мис абы къыхокӏыр узыгъуэ позвоночникым куэди. Итӏани жысӏэну сыхуейт я я нэ цӏыкӏухэр зэралъагъу сытхэ ахэри зэрызэӏыхьэр. Куэдрэ экраным щеплъкӏэ я зрительный нервыр зэӏохьэ, нагрузкэшхуэ егъуэтри, итӏанэ зэджэ тӏэкӏухэр тыншу ялъагъукъым, я нэм щӏечыр урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ острота зрения падает жыхуиӏэра, тыншу текстхэм емыджэфу, итӏанэ очки сыт зыӏуалъхьэн мэхъур. Итӏани ину уэрэд сыт едэӏун хуей щыхъум дей, я тхьэкӏумэ цӏыкӏухэми наушникхэр иджысту куэдым сабийхэм ярылъу щытхэщи, а звукышхуэмрэ а куэдрэ илъымрэ хуабжьу зэран хуохъур тхьэкӏумэм. Сыту жыпӏэмэ, 90 децибелым къыщыщӏэдзауэ, акӏэ нэхъ егъэлеяуэ едэӏухэмэ, я слуховой нерври зэӏегъэхьэри, абы къыхокӏыр тӏэкӏу дэгу хъунхэкӏэ. Вот а тӏэкӏухэми хуэсакъын хуей. Ауэ жыпӏэмэ, наушник къытхуэщэху сыт жаӏэу, нтӏэ, гузэвэгъуэ куэди дегъэкӏыр. Сэ сцӏыхурэ сабийм тӏэкӏу зыгуэри едэӏуну хуейми, зыгуэрэ къыжраӏэу наушниккӏэ едэӏуну хуейми, наушник тэрэз ядэ-янэхэм нэхъ къыхуащэхумэ нэхъ тэрэз хъунут. Наушникыр нэхъ ину, тхьэкӏумэм ирамыгъувэ, а тхьэкӏумэм тралъхьэхэм хуэдэ, ар нэхъ тӏэкӏу нэхъ безвредну щытщи, сабийр наушникыншэу щымыхъухэкӏэ, хотя бы мис ахуэдэ тӏэкӏу къыхуэфщтэ. Итӏани нервно-психическэ заболевание куэд къыхокӏыр абы. А телефоныншэу мыхъуу, телефоныр къыӏипхмэ гъыхыу, сэ сцӏыхурэ сабийхэр, сабий жытӏэ щхьэкӏэ сабий цӏынэхэкъым, а зи гугъу сыщӏыр, иджысту тӏэкӏу нэхъ 12, 14 лет хъухэри, тӏэкӏу нэхъыжьыӏуэ хъуахэри, телефоныр я кӏэжып имылъмэ, я дейхэм щӏыпӏэ къагъэнамэ, мэлъыхъуэхэ, мэгузавэхэ, сэ сцӏыхурэ, иджысту интернет сеть куэди мэхъухэри, ахэм зыгуэрхэр текст тыратхамэ, я гъащӏэм щыщ пычыгъуэ гуэрхэр видео ящӏу иралъхьамэ, я настроениер, я гъащӏэр зэлъытауэ жыхуаӏэр количество просмотров, сэ сцӏыхурэ лайк жыхуаӏэхэм хуэдэщи, а лайкхэр тӏэкӏу нэхъыбэмэ, я настроениехэр нэхъыфӏу, ахэр ӏеймэ, депрессивнэ состояние гуэрхэм ихьурэ, мис ахуэдэ психическэ заболевание куэд къыхокӏри, мис ахэм нэхъ кӏэлъыплъынхэ хуейхэщ. Апрелым и зы гушыӏэ махуэр гъэщӏэгъуэну зыгъэлъэпӏахэм ящыщщ Хьэбэз районыр. Район купсэм ит Щӏэнхабзэм и унэм и деж фыдыхьэшхынумэ фыкъеблагъэ жэуэ етӏуанэрей район гушыӏэ фестиваль щекӏуэкӏащ. А зэхыхьэ нэжэгужэм ди тезых гупри хэтащ. Илъэс бжыгъэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Хьэбэз районым ит сабий ӏыгъыпӏэхэм я лэжьакӏуэхэр мыпхуэдэу зэ зэхыхьауэ щытати, ар нобэ къыздэсам зигу имыхужахэри щыӏэщ. Фестивалым щызэпеуэнухэм я хьэкумыр зыщӏэну жюрим хэтын папщӏэ кърагъэблэгъат гушыӏэр гъащӏэ ӏэщӏагъэ зыхуэхъуа артист цӏэрыӏуэхэу Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и артистхэу Кӏэдэкӏуейхэ Фатимэрэ Артуррэ, Архъыз 24 телекомпанием и журналист, адыгэ усакӏуэ щӏалэщӏэ Чэнджэщауэ Артур сымэ. Гушыӏэ зэпеуэм и япэрей фестивалым и тхыдэри къекӏуэлӏахэм ягу къигъэкӏыжащ ӏуэхугъуэр езыгъэкӏуэкӏ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Мамхэгъ Зуридэ. Хьэтыкъыр щыӏэфӏыр пщтырмэщ, псалъэр гум щыдыхьэр шэрыуэмэщ. Атӏэ мыбдеж нобэ щывэдгъэлъэгъуну гушыӏэ теплъэгъуэхэм зи пкъым къикӏа зэпеуэр 720 гъэм гъуэгу махуэ жытӏэу лъэс гъуэгу нашэ-къашэ цӏыкӏум тедгъэувэу дутӏыпща гушыӏэ зэпеуэращи, нобэ сэ къысщохъур машинэ гъуэгу хъарзынэ хъуауэ абы пыддзэжыну. Гушыӏэ пшыхьым ар пэублэ псалъэ хуищӏщ, уэрэд дахи Тхьэгъэпсо Беллэ жригъэӏэри, пхъэидзэм и ужь ихьащ. Япэу Дахэнагъуэ Ботэщей садыр, етӏуанэу Нур сабий садыр, ещанэу къыдэкӏыну къытехуащ Куэшхьэблэм и Дубокыр, итӏанэ Сэтэней етӏуанэ Хьэбэз садым, Бэвыкъуэм и Нартым, Инжыджышхуэм и Анютэм жэуэ. Арати, щхьэж къылъыса номерхэм телъытауэ гъэлъэгъуэныгъэхэр щӏадзащ. Япэрей номерыр къызылъысар Дахэнагъуэ Ботэщей сабий садым и гушыӏэрейхэрати, ахэр утыкум кърашащ Къэбэрдей театрым и репетицэм зыпащӏыжу, а фӏэщыгъэцӏэ дыдэр зрата театр теплъэгъуэм. Къэбэрдей театрым и актерхэм зыгуэр хэзыщӏыкӏыххэхэм занщӏэу къацӏыхужауи къыщӏэкӏынущ Мысост Вадимрэ Щэрэмэт Людэрэ къагъэсэбэп образхэр. Етӏуанэм хэтхэм утыкур ягъэхьэзырыхукӏэ цӏыхум я пащхьэ итащ ныбжькӏэ щӏалэми уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ хъуа Цагъэ Арсен. Арати, ӏупхъуэр ӏуахри гъэлъэгъуэныгъэм и цӏэ къраӏуэ, ар Езанэ каналым Якубович иригъэкӏуэкӏ Поле чудес нэтын цӏэрыӏуэм зыпащӏыжырати, губгъуэ телъыджэ жари Нур Хьэбэз сабий ӏыгъыпӏэм и лэжьакӏуэхэм утыкур яуфэбгъуащ. Цӏыху хэта бжыгъэмкӏи фащэ, щыгъын, ӏэмэпсымэ, техникэ ӏэмал, декорацэ, гушыӏэ зэфэзэщ жыпӏэми мы теплъэгъуэр апхуэдэ куэдкӏэ гъэнщӏауэ щытати, абы къыхэкӏыуи и пщэ зыри игъэкӏуакъым, япэми хуэдэу увыпӏэ нэхъыщхьэр къихьащ. Фестивалым хэтахэм я джэгукӏэр къапщытэжри, жюрим хэтхэм псоми фӏыщӏэ тхылъхэмрэ саугъэтхэмрэ хуагъэфэщащ Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъэщӏэгъуэн дыдэу зэхэша хъуа гушыӏэ фестивалыр зэрекӏуэкӏам апрелым и тӏощӏым нэхъ убгъуауэ фыщеплъыфынущ Уи пшыхь фӏыуэ си лъахэ нэтыным и деж. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ. Къэкӏуэну махуэхэр хъыбарыфӏ куэдкӏэ къыфхуэупсэну къыщӏрекӏ. Фӏыкӏэ.